y caballeros, Producciones Gaspe. Amistad Caribe, Revelación Cubana, Super Estadio, Libaney y la banda La Gran Mixteca. Así se viste de gala esta noche para ustedes. Andancia, Las Alacranas. Y gracias, todo está listo y todo está preparado. Una noche mágica, una noche especial. Activa tus sentidos, dispara tus emociones, vibra con la música, la fuerza, la energía para ti. Manhattan. Y compadre La Roca. El internacional Sonido Manhattan. La historia marca en 1997. El inicio de una travesía. Aún habiendo diferentes gustos en la humanidad, surge un estilo diferente. Innovador. Un estilo criticado, pero a su vez aceptado por la juventud. Sí, señor. Vamos a bailar, vamos a gozar. Puro macatero, viene a motivar. Con la mano arriba, vamos a gritar. Bam, manos arriba, manos bailando. Puro macatero, viene motivado. La era de cueva, vamos a gozar. Motivan. Sale. Síguenos. Pero esto va más allá. Colombia es su música, Colombia es su sabor. Fusionando la tecnología de la ilusión. ¿Todo listo? ¡Sale! ¡Ahora! ¡Venga! ¡Sube! ¡Dale! Con las frecuencias rítmicas que ¿Todo listo? proyectan en nuestro audio. Un audio ¡Excelente! Los inactivos. Javiercito Barbosa. Haciendo historia. ¡Suena! incluyendo una infraestructura Mi compadre Jorge que Neri. diseña Ya nos trajo la agüita. para la mayor diversión. Vamos a bailar, vamos a gozar. Puro macabeo, viene a motivar. Con la mano arriba, vamos a gritar. Recorriendo lugares muy lejanos de nuestro origen, donde hemos tenido una gran aceptación. En los Estados Unidos, lugares sonideros de la República Mexicana. El porqué de nuestro eslogan. Como el internacional de los sonidos en Puebla. Chicago, Los Ángeles, Nueva York, Filadelfia. Videos que se han hecho virales en las redes sociales. Gracias a todo nuestro Regresamos en Español Olímpico. Mes de junio. inactivos. Todo esto bajo la conducción y dirección de Javier Barbosa. El hermoso Javi Sonido. y sus hermosos inactivos. El internacional. Todo listo ya. Sonido Manhattan. Ahora. Damas y caballeros, Damas y caballeros, iniciamos. bienvenidos. Manhattan. Damas y caballeros, que todo el mundo se divierta. Estamos listos ya. Y pasamos la lista de la andancia. La mesa directiva de las Alacranas. Bueno, pues amigos míos, queremos darle a más cordiales bienvenidas a todo el público
A toda la banda que nos acompaña. Y vamos a una mesa directiva al presidente del Chagui, al tesorero al Memphis, al secretario, el tesoro, al cuerpo de seguridad, el Colín, el Pelos, el Chanclas, el famoso Ricky y toda la banda. Tenemos ya la lista grandota, pero vamos a complacerlos, vamos a trabajarla. Para todos ustedes, el hijo de Beto, el hijo de Comal, el Ramiro. Para el Pablín, hijo de Mariachi, el sobrino de Mario. Al Indio, el Barbie, el Rivi, el Pique. El sobrino de Fitos, el hijo de Manny. El May, el Loga, el Güero. Para el hijo del Néstor, el Marco, el Pechón, el hijo del Flaco. Para el cuñado, el Comal. Para la famosa Guaguapa, el Chato, el Toro. Para acá el Sapo, el Pando. El Flaco, el Mingos, el Pisto. Para la Mota se me mira el Memphis. El Iván, el Colín, el Incito. Para el Tesoro, el Chagui, el Pelón, el Arturo, el Toñito. Con la banda, sí, señor. Bueno, pues larga la lista, pero vamos a complacerlos. El Gatero, suelo del Cani. El Meña, los Guates, el Amor, Peralta. El Iki, los hijos, el Ojos. El Lado, el Peter, el Yoga. El hijo del Memín. Y el famoso Guanachas. Bueno, pues amigos, nos da gusto que la banda ya nos acompañan. Miranza Dejados, la PML que ya está presente, la organización Sonrisas, programa de Chimalhuacán, la organización Laureles, a la cual le mandamos un saludo súper especial. Vamos a complacer y vamos a comenzar, Deli, como la comisión nos ha encargado. Esta noche comenzamos con la cumbia del cuervo, para dedicarse en especial a toda la andancia y las alacranas. Vamos a iniciar. Colombia, su música. Colombia, su sabor. ¡Sabroso! Vamos a iniciar bonito y que todo el mundo agarra pareja porque esta noche es fiesta. Y vamos a iniciar. Todo el mundo bonito. Mi compadre la loca. Sí, señor. La famosa roca. Ahora. Venga, amor. Suéltala. Bonito. Sabroso. Así iniciamos. Cumbia del juego. Para las alacranas. Complacidos. ¡Ay! ¡Sabor! Mira cómo dice. Venga, sabroso. Llegó la banda. La familia Solocano. Van los pajaritos y los buenos. Tiene con qué recito. A Colombia sabor. canto la cumbia. Cumbia. A Venezuela le canto la Cumbia. A Panamá yo le canto la cumbia. Es una cumbia. Para que vengan a bailar. Porque Mix, el DJ de la Roca, mi compadre. Canto la cumbia. Sabor. Le canto la ¿Cómo dice? Mi compadre. Te quiero de El DJ de la Roca. Al compás. Báilele yo. y decirle. Baile la cumbia. Compadre. Bailele yo. Allá. Venga de amor. Que llore. Sabroso. Así bonito. Qué bonito cumbia. Cumbia de Colombia. Robert Moro. Sabor. Próximo 29 de octubre. Estas son sacuditas. LD presenta a Don Pedro. Soy Super Dengue. El Spider. Rock and Roll. El Soy Fanti Sensación. ¿Cómo se llama? Venga, bonito. Con la familia Castañeda ya nos acompaña esta noche Mayita y su novio aquí con esta noche mi hermosa Mayita desde Tlaxcalita. A Venezuela le canto la El Neri de la Panti. A Panamá yo le canto La cumbia para bailar. para que vengan a bailar. ¿Cómo dice? A Colombia le canto la cumbia. Pablo y Andrés. Todas estas son Laureles. Llegó mi banda, la que nunca me deja, la PML, mi niño Iván Sople, siempre de corazón, con la PML, regresamos en noviembre, todo confirmado, a decirle, Venga, bonito. Allá. Cumbia. Los inactivos. Cumbia. Sabor. Así. Cumbia. Sabroso. Mira que besito. Listo, palabra venimos. A Chima llegamos. Aviasito contigo. Ya nos reportamos. En Santiago de la Salsa. Yasmín Estrella. Mi compadre. La Roca. Nos vamos en el escenario. Próximamente. Regresamos. Ahora. Sabor. Los inactivos. Suéltalo. A Colombia le canto La cumbia. A Venezuela
para Fonso TV, el Camionzote, San Juan de Aragón, la Estación Sonrisas, Angelito JB, el Coqui Manolo, Chipo Berraquito, la Nena Rock and Roll. Ya llegó mi banda, México lindo, sabroso, La PML, Vivanzote. baile la cumbia, Llegó la gente de la gozadera y compadre Ángel, la frecuencia de los hermanos Villeguer y Alex, Manuel, Payán, el Diego, el Teatro, San Isidro, Chimalhuacán presente. Sí, señor, que llore, que llore, que llore. sabroso, el Iván Cruz y su tóxica. Ahí está su tóxica, la sabor. Señora, esa tromputa quiere beso. Una risita, señora. Varón Ser Cruz. Llega la banda, la famosa Guli y la pequeña Rosita. Para el Milpas, hermano de la Barranca. Sabor. Esta noche, la estación Laurales y toda la banda. Paula Andrés Esther, la patrona Paula. Colombia le canto Sabor. cumbia, A mi Colombia. la cumbia, Cumbia. Panamá yo le canto la cumbia, Que me viene. pa' que vengan a bailar. Y decirle. Colombia le canto la Sabor. cumbia, a Santa Marta le ¿Cómo se llama? canto la cumbia, México ¿Cómo se llama? le canto la cumbia, pues Que me vengo a reventar. La pequeña Rosita, la enfermera de los sueños de Chimalhuacán. Ah, qué sabrosa enfermera. Quiero que me salga un paro en el corazón. No manches. Sabor. Venga, cachito. Sabroso. Último cachito, amor. Que yo lo bonito. Tambores. Ándale. Colombia. Colombia. Sabor. Mira qué bonito. Así se llama. Así lo dice. Y la cumbia del juego. Para mi compadre Cubervito. Otra recuperación. Allí en casita. Alguien de los inactivos aquí enfrente, por favor. Para Lluvia Antillana. Mis compadres. Ya nos acompaña la Lluvia Antillana. Hermanos Ángeles. Esta noche. Sabor. ¡Vamos, amigos! Colombia le Cumbia. canto la cumbia, Ahí están mis compadres. Venezuela le canto la cumbia, a Panamá yo le Toda la banda. Chimalhuacán. Esta noche dice. O procesador. Colombia le canto, El famoso Tiburón, el famoso Tibu y el Junior. México lindo le Ya llegamos, no nos vamos. La PML, ya nos reportamos. El hermoso Javis, Iván y el Willy, el Tommy Lisa, Toma Concha Santoy, el famoso guapo, PML Junior, Axel Kevin Isaac, Javier y Chico. allá. Allá, allá, allá. Sabroso. Mira qué sabroso. La cumbia de cuerpo. Para el Sammy Mix, que ya resucitó. Anda más crudo, ¿qué? Anda como el Injuba. Anda crudo del carnaval. No manches. ¿Cómo no resucita, va? Ah, se le ve cara de muerto, no manches. Bueno, pues amigos, estamos iniciando de esta manera. Hoy nos acompañan los amigos de la gozadera. Y ya están presentes. Viene de Puebla, la banda que viene de Tlaxcala, la banda que viene de diferentes puntos de la República Mexicana. Y comenzamos con los temas y el ritmo de Javiercito Barbosa a todo el mundo. Agarró pareja. Ahora, sí, señor, que comience el sabor. Venga bonito, sabroso. Vamos a bailar, vamos a gozar. Unos macateros, bien a motivar. Una mano arriba, vamos a gritar. Web, pan, web, pan, web, pan, web, pan. Manos arriba, manos bailando. Unos macateros, viene motivando. La pera de nueva, vamos a gozando. Motivante, motivante. Sale, sale, sale. ¡Órale! ¡Sabroso! ¡Sí, señor! Vamos a iniciar. ¡Sabor! Cumbia, la cumbia te lo creo. Sabroso. Qué bonito. Cumbia. Sabrosa. Sabrosa. Y que se motive la banda. Todos los cuervos, todos los filtros, los mingos y los metines, los memines y los toros. Ándale, pollito. Sabor. Te lo creo. Mira qué rico. Oye, qué biencito. Cosas cabrón. Pasabilista. Diminización. San Pedrito. Chimalhuacán. El Willy. El Toby. Giovanni. Batoy.
el Tomás, el Goma, el Guillo, el Viejo, el Tajé, el Güero, el César, mi Cristo, toda la banda majandera. Sí, señor, ahora. Y nos vamos el 9 de noviembre a septiembre. Sí, señor, sabor. Te lo creo. Para Sino Giovanni la voz y Ruy Yáñez. Siempre calientito, sabor. Para Hermosa, Campanita Márquez. Ahora, sale puro cabeceo. ¡Qué bonito! Los hacen logreres, Pablo y Andrés, para ser la patrona Paula. Sabor, síguelo. Ahí está mi bandita. Para la doble S, Susi. Ah, chinga, me equivoqué. La vamos a Willy, la pequeña Rosita. Sabor. Working Mix de Soy la Roca. Síguelo. Y el Oaxaco. A las dos Anas. Mamá, siempre me equivoco, ¿va? Sabor. Llegó a las dos Anitas. Ellas como Santa Elena. Cada día más buenas. Toache. Sabor. Cumbia. Así trabajan las Oaxaco. Tomás se empinas el codo. Pero no invita al culero, ¿va? Toache. No más nada. Sabor. Cumbia, dale. Todos mis carnales. Vamos a bailar, vamos a gozar. Uno majandero viene a motivar. Con la mano arriba, vamos a gritar. Pam, sale. ¡Qué bonito! ¡Sabor! Para el sonido, son cubanos. La familia Trinidad, macatazo de putazo. Sabor. Elige venas, elige chispitas. Sabroso. Y que suene la trompeta macatera. Allí en las pantallas. ¡Sabor! Sale. Venga bonito. Sabroso. Vamos a bailar. Oye, como dice, y lo creo. Sabor. Súbele, papá. Súbele. Sabor. Vamos a bailar. Así iniciamos. La gente de Chimalhuacán con la andancia, las alacranas. Así bonito. Sabor. Sale. Vamos. Ritmo. Súbele, papá. Súbele. Sabor. Esta noche. Te lo creo. Vamos a bailar. Cumbia. Sabrosa. Chelumo, licenciado. Qué bonito. La famosa Guli. Sabor. Vamos, rico. Hoy. Sale. Ritmo. Para los majeritos del puerto. Y ya nos acompaña. Vamos, rico. Sabroso. Ritmo. Sale. Ahora. Qué bonito. Te lo creo. Sabor. Esta noche, toda la banda. Mi compadre La Roca. Y mi compadre Jorge Nelly. Vamos a bailar. Para Toño el famoso búho. Allí en el cielo. Sabroso. Sale. Ahí nomás. Ritmo. Manhattan. Vientos, banda, vientos.
Vamos iniciando por la noche. ¿Y dónde están las gatitas de la noche? Aquellas mujeres que llenan con su pitufo, las mujeres que llenan con su michelada. ¿A dónde están las gatitas que les gusta el bellaqueo? Levantamos las manos, las mujeres más sensuales. Sale, sale, viene, brincando, saltando, las manos arriba, brincando, saltando, lendeando, derecha, izquierda. Ahora, escucha la guitarra. ¡Vamos, Rico! ¡Síguelo! ¡Guitarra! ¡Guitarra! ¡Ahora! Llegó la banda de Sonido Crazy, Rock and Roll, la bomba Pelusa, mi canalito el Jonah, el Maloro, Sabor, Ángel Cano. Vamos a bailar, Sabor. Vamos, dice, para mis cejados, vecino Santiago de la salsa, de Gabrielcito, Barbosa, síguelo, guitarra, de Manolo, discostero, Sabor. Mira qué chula guitarra, solo Saudi, Patíscalo, la madre de Toluca, Sandro Fidel, para Sony Mix, Estela, para Luisito, Jesús Trinidad, viene con Manhattan, la familia Trinidad, Sabor, vamos allá, vamos, guitarra, guitarra, vamos, Rico. Suéltala. Vamos a bailarla. Por los dedos, el famoso Chapa, de Cabiecitos, Barbosa, síguelo. Así, vamos a bailarlo. Llegaron, todos casi guapos. En marcha del Sambo, la mano Sabanía. Para esas son sonrisas. Angelito JB, Bobby Manolo, Simo Berraquito, la nena Rock and Roll, Sonido Crazy, Rock and Roll. Hoy, Sabor. Para Transporte Gutiérrez. Síguelo. Para mi niño Iván Sote. Con la PPL. Vamos a bailar. Tambores, que llore, síguenos, suelva, vamos a bailar, para el Cedillo Mix, que lleva el tiro, Alex Illuminati, toda la banda del bombo, de la Sazón Sonrisas, inaugurales, guitarra, bonito, para Pablo y Andrés, para el Cedillo la patrona Paula. Oye, qué chula guitarra, sabroso. Para Chepe Paquitos, mira 16, Lobito Supa Upa, Sabor. Es el canto de las sirenas, así. No somos militares, mucho menos de la marina. Toda PPL, reportándose. Hoy en tu cabina, Manhattan, María María Willy, el Tommy, el Fer, el Campus, Paco y Tomás el Guapo, Guarada Politécnico, síguelo. Esto lo bailas, lo escuchas a través de la gozadera. Síguelo, la familia de Arcel, las dos Anas. Ahí está mi Anita. Y no es huerfanita, porque tienes otra Anita. No, H. Ah, no dice que sí es huerfanita, porque no tiene Mauser. No, H. Las botas Gutiérrez. Ahí está mi comadre. Sabor. ¿Dónde dice? Oye, Pacachito. Sabroso. Damor. ¿Dónde? Damores. Los Audi. Síguelo. Qué bonito. Damores. Vamos a bailar. Así, así, así. Súbele, papá. Arriba. Tambor. Buenos senderos. El
famoso Chapa. Lluvia de manganazos. ¡Qué bonito! Bolso TV, los chicos malos, el peñón de los baños. ¡Ay! ¡Sabor! ¿Cómo dice? Buenas grabaciones manjateras. Nuestras sonrisas, Laureles, representando PML, Chimalhuacán, Angelito JB, Piñillo y Banzote, Manjatero. Ándale, mi panzote. Suba para el barrio. El Calvario San Vicente Coyotepec. Buena familia Flores. Contigo. ¡Qué chula guitarra! ¡Sale! Las dos anitas. ¡Ándale las dos anas! ¡Bájalas! ¡Síguelos! ¡Guitarra! Y los manos 22 de la familia mexicana. El Juanito, el Diego Guasón, el Chapito Pecador, el extraño Bufín, de la familia de la gente de Ayotzinapa. Guerrero, sabor, sabroso. ¿Cómo dice? Sabor. Escúchala. Guitarra. Y ya se va. Mira qué chula guitarra, para el Puebla, hasta Chimapán Hidalgo, a los pechones y los malos 22, bócalas, y nos vemos mañana, San Juan Tianguizuanalco, para el Felillo Martínez, el Fellito Martínez, ahí nomás. Ah, ¿ya quiere chillar o qué? Toda la banda que está presente, sí señor. Continuamos hoy. Bienvenida a todos los clubes de baile. Esto se llama la gaita, pero no es cualquier gaita, es la gaita de los Barbosa. ¡Vamos, rico! Una gaita con el sabor, el ritmo de Colombia. ¡Qué bonito! ¡Que baile gaita! ¡Que goce gaita! ¡Sabrosa! ¡Venga la gaita Barbosa! ¡Vamos a bailar! ¡Ritmo! ¡Sabroso! La gaita Barbosa. ¡Síguenos! Mi compadre, Palcino Puerto Rico, desde Chima. ¡Síguenos! Ahí está mi compadrito, ¿no? Todo el barrio presente. Ah, como chupa, pero no invita a mi compadre. No hace. Vamos a bailar. La gaita Barbosa. ¡Síguenos! Venga el acordeón. Venga el acordeón. Para la pícara. ¡Síguenos! Sabor. En la noche. Nuestras celebraciones. El Pablo, Andrés, Esther, Patrona. Para Paula. Ándale, puñito. Sabor. ¡Síguenos! Oye, qué chula gaita. Con el sabor de Colombia. Llegó mi tío Spermi y sus edecanes. Ah, no, sus edecanas. Luego me regaña. ¡Sabor! Llegó el tío Spermi y las edecanas de Javiercito Barbosa. ¡Sabor! ¿Cómo me gusta bailar con sus edecanas? El otro día casi me embarazan. ¡Vamos a bailar! ¡Sabor! ¡Colombia! ¡Venga el acordeón! ¡Venga el acordeón! Angelito Delse, ¡sale! Y la gozadera. Y su amor Campanita Márquez. ¡Vamos a bailar! ¡Síguelo! ¡Sale! ¡Bonito! Para la pícara y el Pacheco. Vaca Rebeldes. Para el Chepi Barguitos. Viene el 16. Donde no quitó su paupa. Para la pícara y el Pacheco. Para Giovanni. La familia García. Dos vaquitos su paupa. Sabor. Colombia. Oye, qué sabroso. Cumbia. Venga la gaita Barbosa. Sabrosa. Síguelo. Sabor. Sale.
Ándale, Frankie. Ahora no echaste tus alipuses. Ahora no trajiste los alipuses. Mi patitas de zanahoria. Que baile, que baile, que baile. Échale, Frankie. Sabor. Sí. Oye, qué rica gaita. Así suena. Así se goza. Los galabales. Esta noche Chimalhuacán, San Pedrito, sábado 25 de marzo, todo confirmado, la clave, Spider, cada quien con su equipo, un agarrón muerto a muerte, mi compadre Iván, ahí está mi niño, Ya anda echando caguamas. Saludcita, mi Iván. ¿Anda soltero todavía? Nada de sufrir, nada de sufrir. Sabor. Sí, venga la canción, venga la canción. Llegas aquí, el original diablo de Chimalhuacán y todas sus diabluras. Sabor. ¡qué bonito! Para Manolo Mix y Chino Tracy Rock and Roll, hoy, Sabroso, sabroso. Danilo Soros. Ahoy, ahoy. Vamos a bailar, vamos a bailar. Cumbia, cumbia. Sabor, ritmo. Vamos rico esta noche. Sabor. Sa, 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 sa. Colombia. Colombia es música. Colombia es su sabor. Sí. Ahora. Para los niños malos, la familia mexicana, la gente de Oxinapan, el maestro Juanito, para Gigi el baile. Sí, ¡qué cosa! Las dos Anitas, familia Flores Ríos, familia Flores Ríos, Flores el Chacal, el Pato Charlie, el Rompevillos, Jaime y Artur, el Nico y la Tania, para Cristian, la famosa mostacha, Aques Flores, Silvia Manhattan de corazón, a Wiwi, a Wiwi, vamos a bailar, para mi sazón sonrisas, la estación, Laurales, todos mis compadres, esta noche, sabor, cumbia de Colombia, Dani otra vez, sube papá, sa, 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 ¿sabes? Los inactivos. ay, mis inactivos, Vamos a la, ya ni qué decir, vamos rico, a la lleva, sabor. Para los amigos del Memo, nuestras son Tintales, Luisito Elegante, el Pablo Club Super Reyes, sabor, sabor. Mira cómo dice, San José de Rincón, los Vaquitos 16, Thunder, para el Cherre, Lobitos, upa, upa, sabor. Y agoniza, tambores, una gaita. Esas gaitas no quemadas, esas gaitas no manoseadas. La gaita Barbosa, sabor. Sí. ¡Qué bonito! ¡Qué bonito! Y es y la mano, sabor. El Oaxaca y el Torres. Ahí está mi compadre. Otra la pinche, la Roca. Ya anda pedo mi compadre. El Porquimix, ¿dónde está el pinche Porquimix? Ah, no, ya sé por qué dicen el Porquimix, ¿eh? Oh, cientos. Amigos míos, continuamos esta noche. Gasper.